King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Mayap a gatpanapun pu at masayang kapiestan kekayu ngan. Mayap a gatpanapun mu naman pu. Ing kekatamung debosyon at lugud kang Apung Maria, itas na sana ing lebel ning kekatang kabanalan at ilapit na katamung lakwas king pusu ning keyang Anak kaniting banuang kapiestan. Sadya tala ring sarili tamu kaniting banal a pamitipun, aduan ta king Ginu ing keyang pakalulu, kapatawaran, ampong sikanan. Ginu, ika ing kapayapan mi, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo, ika ing Paskua mi, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu, ika ing bie mi, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios lubus mayupaya pakaluluan na katamu, king pangapatawad ning kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, king pamaglakbe na karin Ehipto at king dalan papunta Kalbaryo, inantabayanan na ning kanunuanan a Birhen Maria i Kristong bugtung mung Anak. Ngening meging indu mi ya naman, mantabe ya sana king sablang panlakad mi keti king yatu, ban manatili kekami ing kekang kapayapan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pamamasang ibat king Dapat ding Apostol. Inya ibat king bunduk ausan dang Pulung Olivas, ding apostol migbalik la Jerusalem, a malapit mu karin. Sukad lakaran ning aldo ning Sabat. Inyang miras la king siudad, tinaglus lang meni ketang kuartu king kaduang pisu a karelang pitutuknangan. Atilu kareti di Pedro at i Juan, i Santiago at i Andres, i Felipe at i Tomas, i Bartolome at i Mateo, i Santiagong anak nang Alfeo, at i Simon a Zelote, at i Judas a anak nang Santiago. Deti mititipun lang parati, misasanmetung la ngan king pamanalangin. Kambe ra ding mapilan a babai, at i Mariang ima nang Jesus, at kambe ra ding kapatad nang lalaki. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pusuk. Ing pusu ku mitutula ya king Ginu, ing kanuan ku makayadna ya king Dios. Kalyan ku la ngeni ring kasalang ku, uli ning pamitutula ku king upaya mung magligtas. Ing dayi ring mangasikan masira ya, dapot ding mayna mirinan lang sikanan. Ding atinan makiupaya la ban atin lang apangan. Dapot detang daranup e no kailangan pang magobra. Ing Ginu ya ing makiupaya king kamatayan at king bie. Ya ing pababa king ayun, at ya naman ing pasubling mie. Ya ing panibatan ding kalulu. Ya naman ing panibatan ding mabandi. Ya ing pababa. Ya naman ing mitatas. Ya ing mibibangun karing kalulu king alikabuk. Ya itang misasaka karing malilipit a atyu king burak. Ba nong dinan lugal busal ding prinsipe, at ba nong ilukluk king dangalan. Nuan ka, o Birhen Maria, uling paniwalan mu king ing balita na keka ning Ginu mipaltutu. Pakamalan kung kapatad, ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pakiramdaman ye ngeni iting pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, o Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, "Ngeni, munta na ku ketang mitubud kanaku. Metung man kekayu alang mangutang nung nu ku munta, uling sinabi ko ngeni reting bage, malungkut kayu. Makanyan man, sasabian ku kekayu ing katutuan, ikakayap yu ing kanakung pamaglako. Uling nung e ku mako, ing Talasaup e ya datang kekayu ngan. Dapot nung mako ku, itubud ke kekayu. At panyatang na, ipakilala na karing tau keti king yatu nung sanu ing kasalanan, nung sanu ing matulid, at ing kayatulan ning Apung Ginu. Tungkul king kasalanan, uling e la meniwala kanaku. Tungkul naman king matulid, uling munta ku king Ibpa at e yu na ku akit. at tungkul king kayatulan ning Dios, uling miyatulan ne ing pamuntuk ning yatung iti. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Masayang kapiestan pu kekayu ngan. Parangal kang Indung Birhen Maria, a milalapit kekatamu king keyang anak. Palakpakan taya pu i Apung Maria. Pangadi tamu na ing lugud ta kang Apung Maria, tune pin itas na katamu kabanalan at idala na katamu mas malapit king pusu ning kayang anak. Maranun ku pung dintang at durut-durut ku mu kening lugar, akakit ku nu kasaya lupa ring tau. Potang piesta, masaya. Bukud king mabsi, abe-abe. Dakal ing misa, dakal ing programa. Masaya la ngan ding tau. Pero ning piesta, e tamu mu naman apangilagan itang ding taung mapanatu. Ding taung mapagsisti. Aru, left and right, ne? Alimbawa, makipangan la mu, bigla la pang manatu, ngara, e malutung ing litson. E biasa ing memiling king litson, ngara. O kaya, balamu, e mapinu ing kalame, ne? E atasan ing gogogo. Makipangan la. Atin la pang opinion o comment, ne? Ot makanyan ne man gayak ing karu, ot balamu migtipid la ngening banua. O, miyaliwang sisti, o kaya atu. Daramdaman ta la rin ning piesta. Ot balamu malangi ngening kapiesta, no? Talang pialben. O tala yatang artista. O ta, dakal la comment a makanyan, ne? Ilang bala ding mapanatu. Ding kaya ausan ta lang AK. Balu ing buri na sabian ning AK? Na, e di pa dimdam yata keti Santa Maria ing AK. All knowing. AK is all knowing. Kabira-bira, biasa ta ngan. Kabira-bira, makibalu ta ngan, all knowing. Patse ating kapagmasusyan, pamagsaya, piesta, ru, lalto la ring taung makanyan. E mu asalikut, ne? Potang magokasyon. Kabira-bira, biasa la ngan. Bali pu, keng ebanghelyu ngeni, aliwa ya sasabian ning Apung Ginu. At medyu makapagtaka ya. Kasi ngana, mas mayap ing mako na ku. Makanyan ya tonu keng pamanyalita na, keng ebanghelyu nang San Juan, ngeni, mas mayap ing mako ku. Ing mas mayap ing mako ya kanu. Anti na mung sasabian kekatamu, mas mayap siguru ing e na ku libu-libutad. Mas mayap ing maglele ku king pisasabian. Makanyan ya kababalub ing Apung Ginu, e. E na kasaulan. E no saulan ding kayang alagad. King pisasabian ngana, mas mayap ing mako ku. Bakit kanu? Mimiyang sangkan, e. Keng ebanghelyu ngana, uling itubud ke kekayu ing kekayung talasaup. I will send you the advocate. Ninu mu ita? Nining talasaup a manuanan ning Apung Ginu? Ing Banal a Espiritu. Pansinan yu ring ebanghelyu tamu aldo-aldo kanyan angga keng Domingo. Uling muli ne king banua, Ascension. Ing Espiritu Santo intriga na ne kekatamu. Aldo-aldo. Itubud ke kekayu ing kekong talasaup, ngana. Anya mas masanting ing mako ku. Ustung e ku meko, e ke atubud kekayu. At ngana, iya ing sumabi king tutu. Iya ing sumabi king ustu kekayu. Karakal a siwala, biasa la ngan ding daramdaman mu, ne? Atin la ngan sasabian. Pero ing Apung Ginu ngana, Ing Banal a Espiritu kabud, yang magdala king katutuan, yang magdala king ustu. At iya ing mitulid karing pamagkamali na ning yatu. Kanya manang pakiramdaman ing aral a ini, lalu na potang bat kang menalbe TV, potang bat kang menalbe keng pisasabian keng Senado, keng pisasabian keng politiko, aru, magugulu. Nang malyari kekatamu Pilipinas kanini. E ko migaganaka, e ko milalako kapanayan ampong pag-asa. Bakit? Uling ing Banal a Espiritu, itulid ne ing pamagkamali ning tau. Amen? Ing tau maina ya, balang metung kekatamu, alang perpektu. Agyang congressman ka, ampong senador, e ka perpektu. Metung ya mu ing perpektu, ing Apung Ginu. Metung ya mu ing tutu at ustu, ing kayang Banal a Espiritu. Nya king malaguang amanu, madalas isipan tamu, mas balu tamu ing egana-gana. Atin tang opinyon karing balang bage. Atin tang balu, AK, ne? Dapot ali pala. Ngana ning Apung Ginu, ing Banal a Espiritu, ya kabud ing makibalu, at ing santing na itubud ke kekayu. At iya ing kekayung maging talasaup king aldo-aldo yung pamibie-bie. Itulid na ing kekong pamagkamali. Ikit ku pu keti Santa Maria, kasaya ing piyesta. Atin ko pung dudurut a banda keni. E? Ding trompa, kakalaksing la, ding trumpeta, ding turutut, aru, kukulyo la ngan. Balang metung instrumentu, titigtigan la. Dapot, nung alang kukumpas karing instrumentu, nung alang mamatnube at mamantabe, o itang ausan tamung conductor. Aliwa pu itang konduktor keng bus, ne? Conductor, konduktor keng orkestra, keng banda. Nung ala kanung kukumpas, nang malyari, aro, kainge. Kabud la masikan, milalako la tiyempu, ala lo keng tono, kanya-kanyang banat keng instrumento. Nya keng banda, ane ka importante itang kukumpas. At balamu deng pelitan da ring majorette, e. Ding majorette keng arap, kukumpas la rin, agyang atin lang baton, ngana, ne? Bang kanita itang tiyempu, e mawala keng karelang pamanigtig at pamagmartsa. Ane ka importante. Nung itamu instrumentu ta ngan keng banda, e ta makatigtig masalese nung alang metung a kukumpas, mamatnube, sasaup kekatamu, conductor. Sabi na nitang metung a spiritual writer, "The Holy Spirit is the conductor of our lives." Iya talaga ing mamatnube at kukumpas karing kekatamung bie. Makanyan tamu naman potang ala ya kekatamu ing Banal a Espiritu. Mainge tamu, sintonado tamu, ala keng tiyempu, matsurang pakiramdaman, uling e ta misasanmetung. Dapot nung atyu ing Espiritu, masanting tang pakiramdaman, antimo ing banda ning piyesta. Nya palage ku, i Apung Maria, o ining susulung nang grasya kekatamu ngening kayaldawan na ning piyesta. Pakibaluan yu, tandanan yu, e yu kakalingwan, kayantabe ye ing Espiritu ning anak ku. The Spirit of my Son is always with you. The Holy Spirit of Jesus is with us. Amen? Maganaka ing Birhen, banal ya. Dapot, ing Birhen, tutulak na katamu king mas banal. Tutulak na katamu king mas mayupaya. Tutulak na katamu king makibalu king sabla. Ya pin ya ing bugtung nang Anak, ing Ginu tamung Jesucristo. Nya king ebanghelyo ngeni, babie yang atlung paralan ning Apung Ginu ing keyang anak, ne, nung makananu na katang tutulid ning Espiritu na. karing pamagkamali tamu kanu keti king masala. Atlu lang binye, nanu kasala. Potang isipan tamu, okay tamu, dapot malaut ta pala king Apung Ginu. Ayan. O, yan ing mumuna nang babie kekatamu. Palino na ing kekang pamikasala. O, Brad, kumusta na ka? O, Mare, kumusta na kayu? Patse piyesta. Nanu ing pakibat tamu? Okay mu. Talaga? Okay ka mu? Memorize tayu ita, ne? I'm fine, thank you. I'm okay. Ang tanong, totoo ba? Totoo ba na ikaw ay okay? Potagalang ing Banal a Espiritu e me pakiramdaman, magsalita ya king pusu mu. Palino na ing kekang pamikasala. Ay, wa pin pala. Atin ku palang kakulangan, simba ku pa, manyad kung tawad. Ay, wa pin pala, atin ku palang kalabisan. Sagli mu, sagli mu, manyawad kung dispensa king Apung Ginu. Potang isipan mung okay ka, siguraduan mu, pota ing tutu. Sasabian mung okay ka, malaut na ka man pala king Apung Ginu. Nanu ing sign? E ka masaya. Nanu ing sign? E ka payapa. Nanu ing sign? Anak ka kabalisan. Kailangan tuklasan me ing boses ning Espiritu sasabi, lon mu ing kekang kasalanan at manyad kang tawad king Dios. Amen? Pangadi tara ring kekatang senador, ding kekatang congressman, politiko, ne? Sana kawangis tamu manyad la naman tawad. E mu king bansa, nune para king Apung Ginu. Kasi potang lilingad me ing ustisya, ing katuliran, ing kayapan at ing tutu, ang maragul yang kasalanan king Apung Ginu. Aliwa mu ila, itamu ngan. Ne pu, king kekatamung bansa. Pangadua, babie nang paralan king ebanghelyo ngana. Potang isipan tamung ing kayapan, pota mung bisa ka, atyu ka king mood, karin ya gagawan. Aro, o ita, papakit ning Espiritu ing tune kabanalan. Nga pin naman, ot maganaka ka mu ning magpiesta, o potang meyari ning piesta, mibalik na ka keng beast mode, mibalik na ka keng dati mung ugali. Ot mamie ka mu, potang bisa ka, o potang e ka bisa, e ka pwedeng mamie. Ot mayap ka mu, potang atyu ka keng mood. Dapat keng balang penandit, maging mayap king tau. Amen? Ing Espiritu kanu, papakit na ing tune kabanalan. Nanu ing tune kabanalan? Consistency. King balang aldo, e ka mamiling aldo, e ka mamiling pamikatagun, e ka mamiling lugar. King balang penandit, ing kayapan, ing keka pairal. O yan ing kadua. E ka mamiling tau, e ka mamiling lugar, e ka mamiling pamakatagun, king pamanyap at mayap. At katlu, sabian na, king katlu, ana, potang isipan tamung managumpe ing marok. Aru, o ita na. Potang masisira ka lub, ot makanyan, ot masasaul ing mayap, balamu ing marok ing managumpe. Datang ing Espiritu Santo keka, paganakan na, king menagumpe ne ing Apung Ginu. Menagumpe ne, menyambut ne, megwagi ne ing Dios. Ya pin pu ing kekatang penaral king panaun ning Paskua. Sinubli yang mebie, ale-aleluya. Ngatamu. Migwagi ya ing Apung Ginu babo ning kamatayan. Migwagi ya babo ning kasalanan. Migwagi ya babo ning marok. Yan, nanu man ing akakit tamu't panandaman, ot balamu managumpe ing marok keti king yatu, magkamali tamu. Ngana ning Espiritu, Paganaka ku kekayu, menagumpe ne ing Dios. Makatula tamu ning magpiesta, ne? Maglinis tamu at magsadya. Maglinis ta king pibale-bale, manisis, maniskoba, nanu, mamalis, manamulis. Lilinisan ta ngan kasi datang la ring bisita. Datang la ring bisita. Dapot ing makatula, ating kutang, ding kilub kaya ding kabinet, malinis la naman. Pota galang ing lilinisan tamu mu, ing panlual, o retang makapalub, malinis la kaya. Aru, kasdan mu, magulu la pamurin. Balamu kanu king spiritual tang pamibie-bie. Potang magpiesta, o ita, king panlual, gayak, banderitas, sagakgak, timan, programa, ay, kabiasnan da ring tau. King pamagsaya, pamagdiwang, pamagmasusi. Dapot, king kilub kaya. Ing piesta, pamagmasusi ya naman king pilubluban. Nanu la reta? Pamangumusta king pilubluban. Lawen me ing pusu mu kaladua, pilubluban. Pota galang dakal ya kapigaganakan. King English, worries. E manyaman ing magsaya nung dakal ka kapigaganakan. Masaya ka pin kilwal, malungkut na ka man kilub. E? Worries, anxieties, nga tamu. Kailangan, deta ring paulu ta king Apung Ginu. Kasi, kaybat ning piesta, nung e la meulu reta, ing saya e manatili. Lumapit ka king Apung Ginu, saupan mu ku, idayu ing sablang kapigaganakan, ing sablang takut. Takut ku keng sakit, kapigaganakan ku keng kakaluluan, ampong problema. Idayu mu la, O Ginu. Apung Maria, panalangin mu ke king Ginu. Idayu mu ing sukal ning kanakung lub. O reta ring kadua, grudges, sukal a lub, sama, tampu, aro, mekipangan ka pin, e mu naman buring idayu ing sukal king kilub. E? Ikua mu nang minuli, kapate me pa ing kekang kamag-anak. Mekipangan ka pa kaya. E ka mekipagsalese. Sukal. Kailangan mapalis. E miras keka. Bakit? Manatili kang matas a lub. E ka migpakumbaba. Nya, pabuklat tala king Banal a Espiritu ding kabinet tamu ngening piesta, piesta. Nune magita mu naman sana ing balang metung, metung a manayun a instrumentu, misasanmetung, metung a komunidad, nung nukarin ing Apung Ginu, e ya mu pupurian, sasamban, panlual. Nune, lalu na, pamintuan ya king pilubluban ning balang metung. Happy Fiesta pu kekayu ngan, at matula i Apung Maria, nung iting piestang iti maging susi ne ning matas a kabanalan kekatamu ngan. Talakad ta ngeni, uli tamu king panalangin, ing grasya at mensahe ning Dios kekatamu ngan. Kambe da ring sablang kayaduanan ta keya, king mitmung lugud ampong kapanaligan, ngan tamung maus king Espiritu na. Espiritu ning Dios, pakiramdaman mu kami. Ulitan taya pu. Espiritu ning Dios, pakiramdaman mu kami. Para king banal a kapulungan, ban ing Dios isundu neng antabayanan at pasiknangan king pamaglakbe na, kakapnuan king tetagan, pamisanmetung, ampong sigasig king pamipasyag king makapagmulala nang obrang Kristo, nga tamung manalangin. Espiritu ning Dios, pakiramdaman mu kami. Para king kekatamung gobyernu at ding pamuntuk na, ban mikatune lang kabiasnan, ban gawang programa makakayap at pakinabangnan ding kekaldan, at ban mikatapang lang sumupil king pamanako king kaban ning balen, at ing maging mumuna dang prioridad, yapin ing kapakanan da ring dakal. Nga tamung manalangin. Espiritu ning Dios, pakiramdaman mu kami. Para karing kapatad tamung mibabayatnan pauli ning kakaluluan, danup, keyalang katuliran ampong obra, at uli ning kasakitan ning bie. Manakit la sanang kasngawan at sunlag parati karela ing e matatdang kapanayan. Nga tamung manalangin. Espiritu ning Dios, pakiramdaman mu kami. Para king balang metung kekatamu, lumalampas sana ing kasalpantayanan tamu king Dios, at mayakit iti sana karing balang dapat at pangimut. At atularan taya sana i Maria king pamanalig na king Dios at king kapamintuan na. Nga tamung manalangin. Espiritu ning Dios, pakiramdaman mu kami. Para karing balang bansa, ban painggulutan da ing pamikasama at pamikasira, at mitanam karing pusu ra ing pamisakwil king gera, sigalut ampong kaguluan, at ban ing kapayapan yang manatili karing balang metung. Nga tamung manalangin. Espiritu ning Dios, pakiramdaman mu kami. Para kekatamu ngan a atyu keti, atularan tamu sana ing alimbawa nang Maria, lakwas na king pamipasyag tamu king ebanghelyo, kapamilatan ding bie tamu, ban masabing tune tamung deboto nang Maria, at talatuki king keyang anak i Kristo. Nga tamung manalangin. Espiritu ning Dios, pakiramdaman mu kami. Para karing kapatad tamu a minuna na keti king yatu, ban king pakalulu ning Dios, kamtan da ing alang anggang sala na, at tamasan da ing alang anggang kapaynawan karing kayarian na. Nga tamung manalangin. Ring sablang ning kekang anak. Uling aduan mi la riti, kapamilatan ning masikanang panalangin Indung Birhen Maria, king lagyu nang Kristong keyang anak. Amen. Amen. Lukluk tamu pu ngeni para king pamagsadya karing ain. Kayabe taya pa. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon ing kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. Dios a Ginu mi, malugud mu sanang lingusan ning Maria, Indu ning Kapayapan, patulunan king mayap a pamaglakbe. Alang-alang king panalangin na, mantabe sanang parati kekami ing kekang grasya, at saupan mu king oras ning kalipitan. Iti aduan mi king uli nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ding pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing purian at pasalamatan da ka kapilan man at nukarin man, Ibpa, Dios a malugud at maganaka. Ampat king kaganapan ning panaun, pepasyag ne ing malambat nang makasalikut a planu ning kaligtasan, ban ing mabilug a yatu miyuman mibie-bie ya at mikakapanayan ya kang Kristo ing bayung Adan, at kang Maria ing bayung Eva. Linto ya katataulian ning umpisa ning banal a kapulungan ning mikabus a ketawan. Pauli niting kalam mu, ing kabilugan a lelangan kambe ning upaya ning Banal a Espiritu, ibat king kamumulan misusundu ya ing pamaglakbe na painturu king Paskuang alang angga. Uli nita, ikami man kambe ring anghel at banal, kakanta mi ya king metung mung siwala ing dalit ning kekang ligaya, ngami ngan ngening pupuri at kakanta. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana deting ain king Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at dinuang karing kayang kakaluguran at ngana: Kuanan ye iti, ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, dinuang ne iti karing kayang kakaluguran at ngana: Kuanan ye iti, kongan minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at patayan mu ning upig mu, ing kamatayan mi, ing pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi, Ginung Jesus. O mapamakalulu ming Ibpa, gaganakan mi ya ngeni ing kamatayan at pamanyubli nang mebie. Inya daraun mi ya keka ing tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. Layun pasalamat ke keka, ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Papakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sang misulu-sulu kaniting katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal mung Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal mung kapulungan, makalaganap king mabilug a yatu, miganap ne sana king lugud at kapayapan, kambe nang Leo, kekaming Santo Papa, i Florentino, ing kekaming Obispo, ding sabla ming pari, diakono, at sablang taung malugud susuyu king banal mung balayan. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a matudtud na king kapanayan ning pamanyubling mebie, lalung-lalu na ding kekaming gaganakan ngeni at tatayran king kekaming pamanalangin. Aduan mi, o Ibpa, kambe da ring sablang meyangu na bie, tanggapan mu ngan sa king masala mung kakarinan. Pakaluluan mu kami ngan, at gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe nang Maria, ing Virgen, Indu ning Dios at Indu mi ngan, kambe nang San Jose, ing tapat at malugud nang esposo, kayabe ring apostol at sablang banal a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, apurian da ka sana ampon apaligayan, king kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Pagkalam me kekami ing Espiritu ning kekang Anak, o Ibpa, kabang ngaming manalangin. Ing aldo-aldo. king pamamatya at king Haring mikasala kekami, e mu ke ikasaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu ke ngan, Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saup ning pakalulu mu, parati keng mikabus king kasalanan mi. Iligtas karing sablang kaligaligan, kabang panayan, manaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang pasibayung Jesucristo, a kekaming Talapangabus. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, nganang sinabi karing kayang alagad, "Kapayapan lalakwan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding agawa ming pamikasala, nune ing kekang pansinan ing kekaming malalam a lugud ampong kapanaligan keka. Pamayapan mu ke ngan at pisan metung a angga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu ngan. At keka anti mu rin. Malugud tang idake karing kapatad ing atanggap tamung kapayapan. Kapayapan pu. Kapatad, ing Ginu tang Jesucristo, ya ing Anak ning Dios a mabie, ya ing Anak ning Indung Birhen Maria, kapalad da ring mayaus kaniting banal a komunyon. O Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikas me ing amanu mu at kumayap na ku. O katawan ampon daya nang Cristo, isadsad mu ke ngan angga king bie alang angga. Amen. Mantabe at manatili sana king kekaban ing pamaglakbe mi keti king yatu, alang-alang pa ring panalangin ning Nuan a Birhen, ing kapayapan at mayap a pamaglakbe, makapibie-bie kami sana king katuliran ampon lugud. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Duku kayu pu ngeni, aduan tamu ing masusing bendisyun ning Ginu. Pakamalan kung kapatad, bitbitan ye ing anak ning Indung Birhen Maria, ing anak ning mabie Dios, a ngeni tinggap tamu kaniting fiestang Eukaristia. Iti sanang presensya na busal tamu, itas na ing kekatamung kabanalan at ing uri ning kekatamung aldo-aldo pamibiebie. Lumapit ta sana lakwas king pusu nang Kristong keyang Anak. Amen. Bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Adaun ta ne iting Santa Misa, ume tana ngeni king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Masayang kapiestan pu kekayu ngan.